Сүлөөтэ барилдаагаар нютаг можонуудай хоорондын «Кубок единства» гэһэн анха түрүүшын мүрысөөн Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогто эмхидхэгдэбэ. Буряад Уласай, Эрхүү можын, Үбэр Байгалай эгээл шанга тамиршад нэгэ дэбисхэр дээрэ уулзаа. Тэрэ тоодо үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн барилдаашад, Оросой болон Европын, дэлхэйн абарганууд, тамирай улас хоорондын мастернууд. Мүнөөдэрнай энэхэн мүрысөөнэй, минии харахада, гансашье минии бэшэ, эндэ суурхаһан харагшадай, тамиршадай ехэ һайнаар үнгэрөө гэжэ тэмдэглэнэ. Юундэб гэхэдэ, иимэ түрүүшын манай Агын тойрогто ехэ һайнаар болобо гээшэб даа. Тиигээд ехэ һайн үдэр болобо барилдаанай. Хибэс дээрэ хамта дээрээ 90 гаран уулзалганууд болоо. Түрүүлэн залуушуул өөһэд хоорондоо 11 шэгнүүртэ барилдаба. Удаань бүһэтэйшүүл 10 шэгнүүртэ шанга тулалдаа харуулаа. Эгээл һонирхолтойнь гэхэдэ, ветерануудай уулзалганууд болоо. Григорий Кожевников, Арик Жапов, Балдан Цыжипов, Цыбик Максаров, Александр Богомоев, Дашашара Степанов, Арсалан Будажапов, Баатар Цыренов болон бусад нэрэ солотой барилдаашадай мүлигдэһэн дүршэл эдир тамиршад хаража, ехэ баясаа. Мүрысөөнэй дүнгөөр Үбэр Байгалай суглуулагдамал команда илажа гараа. Завкрайдамнай үзэлэй һайнаар үнгэрбэ, түрүү һуури эзэлбэбди. Ехэ баяртай байнабди, хамтын хүсөөр иигээд. Һургуулиин хүүгэднай, эрэшүүл и наһатайшуул иигээд гарахадаа, жаануудтаа, хүүгэдүүдтээ, эрэшүүлдээ баһа энэ тэрэ мэргэжэл, энэ тэрэ мартагдаһан мэргэжэл юумэ харуулнабди. Но ехэ урматай, гоё байна, иигээд иимэ гоё мүрысөөн үнгэрбэл даа. Буряад ТВ субага ябуулһан мүрысөөнэй сэхэ дамжуулга нэгэ доро 40 000 шахуу зон хараа. Барилдаанай һайндэр гурбан можонуудые нэгэдүүлжэ, бүгэдэ буряадай омогорхол болохо бүхэшүүлээ дэмжэжэ, ерээдүйн олимпиин абаргые ургуулха хэрэгэй үшөө нэгэ шата боложо үгэбэ. «Кубок единства» тэмсээн ерэхэ жэлдэ Улаан-Үдэдэ үнгэрхөөр хараалагдана. Гэрэлма Жигдэлмеева, Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.